Today we are very pleased to have this group of students from the MAIDS program, and I think here is Carl, who is in part responsible for this, but I think the topic is very relevant, and indeed it's a topic that rarely is discussed. So often we talk about LGBT, but never linking up with other forms of discrimination. So I think this is a very innovative idea to link up the two and really see how double discrimination works and hear from the person themselves about how they experience this double discrimination. Few words about Junction for those who have never been here. It's a small place, as you can see. Normally you can come and read about Southeast Asia, and we have all kinds of activities related to Southeast Asia. At the moment we have also this exhibition outside, which I encourage you to take a look. It's about urban refugees in Bangkok. So people who were run away from Vietnam, Laos, and Pakistan because of religious persecution, and this is multi-map, so they communicate about their situation through art. And I think it's proven quite emotionally effective. Many people can relate to their story. So if you have time at the end, please take a look of the exhibition. So we do many things, but they all relate to Southeast Asia. So now, without further ado, I give the word to the moderator of this event. Thank you, President. My name is Mina, and I'll be the moderator of today. I think some of us come here with questions, some of us come here with answers to share, and that's why we are here. The topic or the theme that we are going to explore for the next 2 hours is double discrimination, or in a more formal form, intersectionality. So intersectionality is a concept that says social identities are overlapped and they should not be separated. And the two main identities of today is based on sexuality and disability. So these two, I think, they are occasionally talked about, but to see it in practical activism is quite rare, and that's why we're here. The objective of today is first to see how these two identities are interconnected. We primarily look at discrimination. Second objective is to see what are the challenges or what are the barriers to have this kind of intersectional collaboration. And the last point is how do we empower them. Before we go on, we have a short film to show you. It's only 15 minutes. And after that, will be followed by panel discussion. Good? Yes? Well, I hope the panel discussion is even better. And actually, we have Kun Ice over here. She's the one in the video. We are proud of her. Okay, we're gonna have the panel discussion now. Okay. And translators as well. Okay, let me first introduce our panelists over here. First one is Kun Tata. Okay, she doesn't like to be called an activist, but she would like to be referred as someone who is interested in LGBTI issues. Next is Kun Pe. Kun Pe is
activist and me. Of course, he is an activist. He is also the member of Together for Equity and Action organization. Next is Kun Pakka. Today she will represent the person with disability community. And the last one, Kun Sawang. He is a disability activist. Yeah. Okay. Let's start with the first question. No, actually, let's start with the comments. I will go round the clock. Okay. Can we start with you, Kisata? Just a comment. ก็จากในหนังนะครับมันก็บอกเรื่องราวอยู่แล้วว่าความแตกแยกความแตกต่างที่ในสังคมเนี้ยมันยังมีอยู่จริงที่เราคืออย่างแม้กระทั่งผู้พิการเองหรือแม้กระทั่งกลุ่ม LGBT กลุ่มเพศความหลากหลายทางเพศเองก็ตามเนี่ยไอสิ่งเหล่านี้ที่เขาคุยสนทนากันเนี่ยครับมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยังมีกับคนยังมีอย่างเหมือนน้องไอซ์เนี่ยฮะเหมือนคนอย่างน้องไอซ์เนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยยังคิดอย่างน้องไอซ์อยู่ตลอดเวลาซึ่งมันไม่มีการพูดคุยและเข้าหากันอยู่แล้วเขาก็จะพยายามทำยังไงเนี่ยให้ตัวเองให้คนอื่นยอมรับมากขึ้น The comment is that the difference and alienation in society is happening all the time for both the LGBT and people with disability. And like Nong Ice has said that there is no communication between the two groups, and is still going on. So after ก็เป็นการในหนังมันเป็นการพูดถึงการสื่อสารพยายามสื่อสารกันด้วยหัวใจนะแล้วก็พยายามเห็นความที่เราเหมือนกันในมุมที่เหมือนกันในมุมที่เราสามารถเชื่อมร้อยกันได้สองฝั่ง In the video, it tells the theme of communication and communication by heart, and how the two groups can communicate their story and connect it together. คือถ้าเรามองเห็นว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนเราจะเห็นความเหลื่อมล้ำในแต่ละระดับขั้นเช่นความ intersectionality นะมันมีโครงสร้างสังคมที่ไม่เป็นธรรมอยู่เราก็จะเข้าใจว่าไอ้ความที่เรารู้สึกเห็นอกเห็นใจเนี่ยในขณะเดียวกันเราสามารถตระหนักรู้ได้ว่าเราได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างเราได้สิทธิอะไรบ้างที่สังคมยอมรับและสิทธิอะไรบ้างที่สังคมไม่ยอมรับเราอาจจะไปจัดการความรู้สึกผิดกับตัวเองตรงนั้นได้และในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเราเองอาจจะต้องเข้าใจว่าหมายว่าทำได้มากกว่านั้นในตอนนั้นเหมือนก็ทำดีที่สุดแล้วอ่ะในประเด็นของเราในปัญหาที่เราต้องเจอเพราะว่าสภาพสังคมอะไรที่แบบนี้มันยากลำบากมากที่แค่ทำในชีวิตประจำวันมันก็ลำบากมากพอแล้ว And we can see that the problem is inequality in the society, and when you feel sympathy towards them, you can, apart from the sympathy, you can acknowledge your privilege, and then you can know what you can do, and how you know that you do your best. And you can acknowledge that you can do your best to solve the problem in the society. ก็ถ้าเห็นมีในแพนเนลมีผู้หญิงอยู่ตรงนี้นะแต่มีเพศกำเนิดหญิงอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าในหนังเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันมีในมุมมิติของผู้หญิงหรือแนวคิดที่เป็นประสบการณ์ผู้หญิงเนี่ยจะเห็นภาพกว้างได้มากขึ้นกว่านี้อะไรในหนังอันนี้ครับฝากท้าย
as you can see that there is a Pei was saying that in the videos, the four people in the two conversations, there is one person that represents female, but it would be much more inclusive if we could include the sexually female person rather than just gender. ก็อย่างไอ้ที่น้องเป้บอกนะฮะแล้วทีนี้จริงๆนอกจากจะเป็นฟีเมลด้วย ก็ควรจะมีแบบคือแบบเป็นพวกแบบเมลลิสต์อะไรเงี้ยคือมันจะต้องเวลาสนทนากันเงี้ยมันจะต้องมีความหลากหลายอย่ามานั่งอยู่พร้อมกันเดี๋ยวจะถามว่าเมื่อกี้พระเนาะก็ถือว่าก็คือหมายถึงว่าเพศกำเนิดหญิงเนี่ยมันมีชุดประสบการณ์บางอย่างเนาะแล้วก็เราผมทำงานด้วยแนวคิดของเฟมินิสต์นะเนาะมันก็จะมีเรื่องของความชุดประสบการณ์ที่เกิดความไม่เป็นธรรมของสังคมอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามีอย่างที่พานาลิสต์วันนี้มีอะไรเงี้ยหรือมีที่มาหลากหลายมากกว่านั้นแล้วก็จะเห็นในปัญหาที่อาจจะกว้างกว่านั้นอะไรเงี้ยครับ He wanted to clarify that because people who are born women have different experience than people who transition to become a woman. So it would represent a different ideas that it would represent many identities and ideas that are not in the video. ค่ะได้เสร็จนะคะค่ะก็อันนี้ก็เห็นมีภาพของทั้งคนพิการแล้วก็คนไม่พิการที่สนทนากันเนาะก็จะเห็นการเลือกปฏิบัติในเรื่องของการถูกล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าบางทีเราเห็นในภาพทั้งตลกแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆบางครั้งก็เห็นนะคะดังนั้นก็เหมือนกับเป็นการเลือกปฏิบัติที่มันเป็นเรื่องราวที่คนที่เป็นพิการตั้งแต่เด็กมาเนี่ยก็จะถูกล้อเลียนแบบนี้เป็นเรื่องที่เหมือนกับหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเวลาที่เด็กที่ไม่มีโอกาสได้มาเจอคนที่มีความแตกต่างจากเขาอย่างเรานั่งวีลแชร์หรืออดีตเนี่ยเราใส่เบสก็คือเป็นเหมือนรองเท้าเหล็กขึ้นมาถึงเอวแล้วก็ยังในคำยันก็จะรู้สึกเหมือนเป็นตัวประหลาดเหมือนแบบไม่เหมือนคนอื่น Actually, this video is demonstrate what is happening in our real world, especially about the bully when people with disabilities are bullied. She said that when she was born, when she was young, she was bullied by her friends who are other kids, and it's kind of it can't be avoided. It's unavoidable because these kids they are innocent, right? So they just like to tease each other, and that's what they do. And also, you just talking about you had a braids up from your toes to the waist, and then later you had you used a wheelchair. แล้วก็เวลาที่ในแวดวงสังคมเวลาที่มองเห็นคนที่มีความเหมือนที่ไม่ค่อยเหมือนเขาก็จะมองว่าเป็นความแตกต่างนั้นเราก็เห็นภาพว่าสิ่งที่ฟีดแบ็กกลับมาหาตัวบุคคลที่เป็นตัวคนพิการก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนไม่เท่าเทียมเช่นสภาพแวดล้อมไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเขาขึ้นบันไดไป2 ชั้น 2ได้แต่เราไม่สามารถขึ้นได้เพราะไม่มีทางลาดไม่มีลิฟต์ Okay.
because I have a disability and it is seen as something different. So this is kind of the cause of inequality. And as you can see in the physical environment, we don't have accessibility for people with disabilities. And for other people who are not disabled, they can just go upstairs to the second floor themselves. But for me, there's a barrier. Wrong's comment? For me, actually, first of all, I'm very happy to see this kind of thing which is happening now in this room, because I and my friend who has been interested in the issue of intersectionality, of disability and LGBT started to approach the women's rights group around over 10 years ago. I remember that we went very far away to a meeting organized in the middle of nowhere. And it was so difficult to approach them. And then there was kind of bang, oh, why are you here? There's nothing about, actually there is nothing about people with disabilities. We don't work for people with disabilities. But when we say, but we try to keep approaching them. And then later, they started to accept us, to accept disability as one of the intersectionality issues, especially among the women's rights and the LGBT activists. So, yes, I'm very happy to see these people with disabilities and people without disabilities who are people who are LGBT people come together and talk together. Okay, let's start with some questions. Okay, first question: apart from discrimination, do you think that there are any other issues that the two identities can relate to? ภาษาไทยนะคะนอกจากการมีการเลือกปฏิบัตินะคะยังมีประเด็นอื่นอีกไหมที่คนสองกลุ่มนี้สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้ค่ะอันนี้ใครตอบก่อนคนสองกลุ่มนี้เข้าไปเกี่ยวข้องได้ผมคิดว่าเข้าไปเกี่ยวข้องได้ทุกประเด็นครับแต่ว่าถ้าจะถามว่าในแง่ว่าคนสองกลุ่มนี้ทำงานในเรื่องประเด็นอะไรได้บ้างก็ต้องเกิดการคุยกันก่อนว่าเราอยากทำงานร่วมกันอย่างไรแล้วก็อะไรบ้างแต่จุดสำคัญเนี่ยในประเด็นที่ทำต่างๆหรือเราจะทำร่วมกันหรือว่าจะทำแผนงานอะไรร่วมกันหรืออะไรต่างๆคนที่มีอำนาจตัดสินใจหรือคนที่เราแสดงสื่อออกไปทางสาธารณะเนี่ยเราต้องให้สัดส่วนหรือการที่จะให้เขาเห็นปัญหาเพราะว่าเขาก็จะเห็นปัญหาในตัวของเขาก็จะเห็นประเด็นในตัวของเขาแล้วเขาก็จะได้ส่งเสียงของเขาในทุกระดับชั้นของงานนั้นทำให้เห็นว่าเกิดความเป็นธรรมในการที่ทำงานในประเด็นต่างๆได้ทุกประเด็นและเสียงของใครก็จะไม่ถูกหลงลืมไปนะครับ He said that the people in two groups can work together in every topic. Yes, but the problem is that what they have to discuss first, what are they going to work on, and then for people who are going to make a decision, there should be a quota for people who can make a decision, so every voice can be heard and everyone can participate in decision making. จะทำให้คนสองกลุ่มนี้หรือคนกลุ่มอื่นๆนั้นเข้ามาร่วมทำงานได้ไหมก็ได้นะคะพี่คิดว่าได้แต่ถ้าจริงๆเราจะต้องตัดคำว่าสิ่งที่เราเป็นนั้นเป็นเวรเป็นกรรมก่อนมันไม่ใช่เรื่องเวรเรื่องกรรมซึ่งในขณะที่เราเนี่ยหลายๆคนซึ่งคิดอย่างเงี้ยแล้วมีคนใส่อย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนมองว่าเราเป็นปัญหาเรื่องเวรกรรมนะฮะแล้วก็อย่างที่เป้บอกจะต้องให้มีเสียงของพวกเราเยอะๆไม่ว่าไปที่ไหนก็ตามในหน่วยงานไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ระดับราชการขึ้นไปก็ได้ตั้งแต่ราชการเลยนะฮะแล้วก็ทุกๆตำแหน่งมันควรจะมี
คนแบบเราแล้วมันก็มีคนที่ถามว่าจะต้องให้คนคิดแบบเราไหมอ่ะเราบางที เราก็มีความต้องการทางอะไรนะความต้องการสูงที่อยากให้คนที่มีความคิดอย่างเราบ้าง แต่จริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องไปละลายพฤติกรรมเขาหรือละลายความคิดเขาเพียงแต่เราสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเราสามารถร่วมทำงานกันได้ครับ Yes, so before they can start working together and working on the problem, we have to get rid of the thought that being LGBT or people with disability is something that come from karma. Yeah. And other than that, as he has said that the people voice should be heard in every group, like in government agency and in people who have power to make decisions. And other than that, in like government agency, there should be people who is understanding of the problem. They don't have to be they don't have to agree, but as like they have to be understanding. ก็ทำร่วมกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่เราเปิดใจว่าคือเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วก็เป็นการแค่ยอมรับความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ไม่ว่าจะเป็นคนพิการและคนไม่พิการ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายในเรื่องของเพศสภาพเพศวิถีต่างๆแต่โดยรวมแล้วเราคือสังคมเดียวกันแค่ทุกคนยอมรับว่าเราคือคนในสังคมแล้วการทำงานอย่างเคยได้ยินใช่ไหมคะว่ามีคนพิการออกมาเรียกร้องในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วถ้าเรามองย้อนกลับภายหลังไปว่าเขาไม่เรียกร้องเพื่อตัวเขาเองแต่เรียกร้องเพื่อผลทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่นั่งวีลแชร์แม่เข็นลูกอ่อนคนท้องแล้วก็คนป่วยที่ไม่สามารถเดินทางง่ายแล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเพื่อสังคมเดียวกันที่จะสามารถไปง่าย Okay, in summary, if we accept human diversity, that is the way to go. We can start from there. No matter, it doesn't matter if we have disabilities or diverse sexual orientation or identities. If we understand each other, if we open our minds, we can actually work together. So for me, it's time to work together. Just to add what she has said, so disability activists advocating for accessibility, for example, they're not asking just for themselves, but also non-disability who, for example, the elderly or pregnant women or women with kids with the trolley, these people can get benefit from the movement as well. Okay, apart from discrimination, what can we work? In what way can we work together, right? Yeah, this is quite a difficult question because as an activist, we always think about activism, right? Training, workshops, campaigning, raising awareness, things like that. That is what we always do. Probably, I think more sharing is possible. For example, for people with disabilities, now many of them become what we call entrepreneur something. They have their own businesses, for example, but actually they lack a lot of skills because they have limited access to education. And I know that a lot of LGBT people have good education, they have skills, and this kind of things can be shared among two groups, to start with. But I also agree with you that we should talk together first. I mean, we don't know what we can do, right? So we need to start talking
and communicating among ourselves first. Thank you for the first question. The second question, this is really to try to understand the challenges and the barriers between the communication between the two groups, as well as just each group separately. So the question is, why do the two identities tend to be the target of discrimination? คำถามภาษาไทยนะคะพี่ทำไมคนสองกลุ่มนี้ถึงกลายเป็นเป้าหมายของการโดนเลือกปฏิบัติและการกีดกัน เนื่องจากว่าเอาจริงๆถ้าเกิดเรายอมรับความจริงว่าเราก็สองกลุ่มนี้เป็น minority เป็นชนกลุ่มน้อยเท่านั้นเองแล้วคือเราไม่ได้มีกระเทยทั้งหมด30 ล้านคนในประเทศไทยเราไม่มีผู้พิการทั้งหมด60 ล้านคนในประเทศไทยเรามีเพียงส่วนแค่จริงๆถ้าเกิดไม่อยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็คือน้อยอยู่แล้วทีนี้ทำไมถึงเป็น target แล้วมันเหมือนกันยังไงก็อย่างที่บอกเราโยงไปก็คือหลายๆคนเล่าพูดกันว่าเขาว่ากันว่าเพราะคนสองกลุ่มเนี้ยทำบาปเมื่อชาติที่แล้วมันก็เลยเหมือนกันอันนี้คือพูดกันที่เราได้ยินมาแล้วเราก็พูดแล้วก็ตอบไปหลายรอบมากคือคนสองกลุ่มนี้มันเหมือนกันยังไงก็ชาติที่แล้วทำบาปไว้ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เป็นความหลากหลายประเภทก็บอกเลยนะไปรักลูกรักเมียเขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนคู่พิการไม่ว่าจะเป็นตาก็จะไปทำนู่นทำนี่ใครมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ทำนองนี้ท่านั้นก็คือถามว่าเราน้อยใจไหมเราก็สำหรับกลุ่มแอคทิวิสต์เองก็คงพยายามที่จะทำงานอยู่กันต่อไปเรื่อยๆแต่ส่วนของบุคคลธรรมดาเนี่ยใช่ไหมที่บางคนหลายๆคนที่เขาไม่ทราบว่าเป็นกิจกรรมหรือมีข้อเรียกร้องหรือมีอะไรเรื่องราวเหล่านี้บ้างเนี่ยเขาจะจัดการอย่างไรกับพวกเขาชีวิตของพวกเขายังเชื่อเรื่องเป็นเวรกรรมอยู่เลยเขายังโดนด่าอยู่เลยเขายังต้องทำงานมากกว่าคนอื่น 3-4 เท่าอยู่เลยเพื่อที่จะให้หน่วยงานเห็นความสำคัญและความสามารถมันยากเนอะมันยากแต่ว่าถ้าเกิดตัวเราเองเราเป็นกลุ่มมีความสนใจเป็นกลุ่มแอคทิวิสต์หน้าใหม่หรือเป็นกลุ่มแอคทิวิสต์หน้าเดิมเนี่ยมันจะมีความแอคชั่นอยู่แล้วเราก็จะพูดของเราแล้วจะมีความบวก positive เราจะมีความคิดบวกของเราอยู่แล้วอยู่ในตัวแต่คนอื่นๆเนี่ยแหละคือเราไม่ได้มองปัญหาแต่ว่าคือเขายังต้องเผชิญกับปัญหาทางความคิดเขาอยู่ค่ะ Okay, so I think that it's from the fact that the two groups are minority in the society, and it's not like 30 million people are LGBT or stuff like that, and it's coming from the thought that LGBT people or people with disability committed a sin in their past life. People like that for LGBT maybe in the past life they have an affair or they cheat on their significant other or something like that. And for the people who are an activist group or people who are an activist, they are already working on changing this. But in general, people still have to people in these two groups still have to face difficulty in their everyday life, and people in general still have this thought that people with disability or LGBT people is this happened because they committed the sin in their past life, and this thought is still permanent in for public.จะได้โฟกัสถูกอ่านข่าวมามีคนชื่อจูเลียไปคนฝรั่งเศสเดินผ่านกลุ่มผู้ประท้วงชาวแอลจีเรียที่ฝรั่งเศสเป็นคนข้ามเพศและโดนรังแกและโดนรังแกทุกตีอะไรเงี้ยและไปถามคำถาม
จูเลียตอบว่าคนเราไม่รู้ ignorant ไม่ใช่ว่า ignorant ก็ใช่ว่า ignorant ได้ไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติหรือศาสนาใดๆอะไรเงี้ยเขาตอบอย่างนี้เนาะคือความไม่รู้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรเนี่ยมันเกิดจากสังคมที่ไม่เป็นธรรมคิดว่าสังคมมันไม่เป็นธรรมตั้งแต่แรกโครงสร้างสังคมมันไม่เป็นธรรมมันสร้างอะไรหลายอย่างขึ้นมาปัญหาหลายอย่างที่ซ้อนทับเนี่ยเห็นความ intersectional หลายอย่างขึ้นมาจะยกตัวอย่างให้เห็นเช่นผมเกิดมาผมไม่ชายรักชายผมเกย์นะครับผมเกย์ในวัยเด็กเนี่ยผมจะมีความเป็นผู้หญิงมากกว่านี้คือเฟมินีนและผมเรียนรู้ว่าความเฟมินีนทำให้ผมโดนกลั่นแกล้งผมเป็นเด็กอ้วนอันนี้เป็นเรื่องง่ายๆเนาะคนเป็นคนอ้วนเนี่ยผมเป็นแฟตก็คือคนก็ไม่ถือว่าเป็นการยอมรับเนาะคนอ้วนคือไม่สวยงามก็โดนแกล้งคุณสายตาสั้นคุณก็เป็นไอแว่นได้เหมือนกันฉะนั้นมันจะมีชุดประสบการณ์คล้ายๆกันกับคนหลายๆอย่างที่เราสามารถมองกันด้วยหัวใจได้นะสายตาผมสั้นข้างหนึ่งเอียงมากๆผมไม่สามารถใส่คอนแทคเลนส์เหมือนธรรมดาได้ถ้าผมไม่ได้เกิดมาชนชั้นกลางเนี่ยผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาใส่แว่นมาตัดแว่นที่ใส่ถ้าผมไม่ได้เกิดมาในสภาพของเพศชายเนี่ยผมจะมาแอปแมนได้ยังไงเข้าใจไหมผมจะมาแอปแมนแล้วก็ไม่โดนรังแกได้ยังไงในโรงเรียนโดนกลั่นแกล้งเห็นเพื่อนที่เป็นเกย์ออกสาวโดนแกล้งกูแค่อ้วนและใส่แว่นและเป็นเด็กเรียนก็โดนแกล้งมากแล้วลูกกูอยากจะคุยรถคำหยาบเนาะรถคำหยาบอยากจะโดนกลั่นแกล้งมากกว่านี้อีกไหมคำตอบคือไม่เราก็ต้องถูกไอ้พวกนี้มันก็ต้องถูกซุกใต้ผมเข้าไปผมเคยถูกละเมิดมีชุดประสบการณ์ที่คล้ายคนใช้ของละเมิดทางเพศผมไปแจ้งละเมิดไม่ใช่ทางเพศทางนั้นไม่ใช่ทางเพศไปละเมิดแล้วไปแจ้งความกับตำรวจเจ้าหน้าที่บอกว่าแล้วทำไมคุณเป็นเกย์แล้วผมไม่ได้จะว่าคำถามนี้มันใช่เกี่ยวกับที่คุณมาฟ้องหรือเปล่าผมไปอินเดียกับน้องอันนี้ขออนุญาตน้องแล้วไปอินเดียกับน้องที่เป็นคนชายข้ามเพศผ่านประตูมาในใจมีความกลัวว่าเดี๋ยวน้องผ่านไม่ได้หรือเปล่าวะผ่านมารอบแรกผ่านได้พอมาเจอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเจ้าหน้าที่ให้กลับไปก่อนแล้วกักอยู่นานมากเจ้าหน้าที่บอกว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกว่าแจ้งอยู่แมวทั้งที่เขาระบุในวีซ่าว่าเขาเป็นทรานส์เจนเดอร์เขาเป็นชายข้ามเพศเจ้าหน้าที่หรือสถาบันการปกครองสถาบันการศึกษาสถาบันครอบครัวเองเนี่ยโครงสร้างพวกเหล่านี้รังแกเราอยู่ทุกวันนะแล้วก็ผลิตซ้ำพวกนี้ไปนั่นคือปัญหาว่าส่งต่อเลยพวกนี้ต่อไป So to start with the example, like in France, there is a LGBT named Junction and walked past the Algerian protester and then got right. And then Junction said that ignorance no race or yeah. So where does ignorance come from? It's come from society. It's come from inequality in the society and the structure of the society that create inequality. For his experience, he is LGBT. He's gay. Yes, and when he was young, he was more feminine than this, and he got bullied in school. And it's not just for being gay; it's for being very aggressive, being fat and nerd. Yeah, so it's any difference can got you bullied from your classmate. And he harassment ใช่ไหมคะ and once he got violated, so he went to the police, but the police asked that, oh,
why are you gay? And then another experience is that he went to India with his friend, and his friend is a trans man, and he was afraid that his friend won't be able to got past the custom. And then, but when his friend passed the custom, the officer said that, "Oh, thank you, ma'am," even though it's apparent that his friend is a trans man, is a man. Yeah. So he thinks that it's from the ignorance is from the every sector of the society, like education, authority, or family. They create the ignorance in people and in society, and they keep producing it. ก็เมื่อกี้เราก็ได้ยินเรื่องของคำว่าเวรกรรมเนาะบางทีสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับว่าเราเจอกันโดยแบบไม่ได้ตั้งใจก็เรียกว่าเป็นมาตั้งแต่แบบปู่ย่าตายายก็จะเหมือนกับปลูกฝังคำพูดเหล่านี้มาต่อเป็นทอดมาแล้วเวลาที่เราถูกเลือกให้มองเหมือนเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มองดูก็คือว่าทั้งสังคมหรือแม้กระทั่งสื่อที่เวลาพูดถึงคนที่เป็นเหมือนคนอย่างเราแล้วก็แบบที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะว่าทำไมไม่เคยเห็นสื่อตรงไหนอ่ะพูดถึงว่าเวลามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเช่นไอ้เป๋ขายยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมแล้วก็อะไรที่เป็นแบบพอเป็นแบบวิถีประเภทเนาะแบบนี้เนาะก็จะถูกแบบใช้คำเหล่านี้ให้มีอยู่พาดหัวข่าวแบบหนักๆแน่นๆแล้วดูเป็นคนที่แบบทำไมไม่เป็นบอกเป็นคนอ่ะหรือว่าขับกาดขายยาบ้าอาจจะเป็นชื่อเลย สมมุตินะโดยไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะแต่อะไรพิการคนพิการเป๋เดินไม่ได้ขายยาบ้าอะไรเงี้ยแต่หัวข่าวเนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณนี้แต่เรายังไม่เคยเห็นสื่อที่จะสะท้อนออกมาเลยว่าอย่างคนพิการตอนนี้เราก็เห็นภาพว่าจะเริ่มมีทยอยเข้ามาเพราะว่าเริ่มที่จะมีทั้งนักข่าววิวแชร์ก็จะเป็นนักข่าวอันนี้เราเห็นแค่เป็นบางกลุ่มเขาก็จะรู้สึกแต่ความเป็นตัวตนของสังคมเนี่ยก็ยังถูกลากมาในอดีตอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่เรายังไม่ถูกที่จะยืนบนพื้นที่ของแผ่นดินนี้ได้เต็มที่ก็คือฝากทุกคนนี่แหละที่จะเป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อให้กับเราว่าเฮ้ยเราทุกคนคือคนเหมือนกัน Okay. In Thai societies, we usually heard the concept of sin or karma. Since 200 or 300 years ago, this is just the basics of Thai society, the concept of karma. And now today, this kind of concepts still going on because of media and the structures of society. For example, we never see that the media using sensational headline. We usually heard from the news that a bear in these terms means not a good word for the people with disabilities. But the news usually use this word to describe the situations which relating to crimes. Actually, media don't have to use this kind of words. Just use the names of the criminals and the action that he or she has done. However, there are some kind of media that try to promote
the LGBTs and disabled people. But still, because of the structures of society, this problem is still going on. So earlier when we talked to each other, you were kind of mentioning about how, especially in Thai society, you use the word ผู้พิการ and คนพิการ Can you elaborate on that? Okay. In English, disabled people or people with disabilities, there is only one term. But in Thai, this is not. In Thai, ผู้พิการ and คนพิการ is different. For ผู้พิการ it is political correctness word. But คนพิการ It's actually the other way around. ผู้พิการ is actually a rude word because the word ผู้ doesn't recognize disability as a person, but คนพิการ like is a disabled person. But in Thai we are quite used to the word ผู้พิการ which does not recognize them as a human. Okay, we have two kinds of disability language. The first one is person-first language. So that this looks at the human side of people with disabilities. So in American, they use the term people with disabilities. So we say there's a people first. But there is also another kind of language which is identity first. So that's why in England, for example, they say disabled people. So disabled or disability comes first. So there are two kinds of disability languages. ก็เราจะได้ยินเวลาเขาพูดถึงเราปุ๊บเนี่ยก็จะบอกว่าอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงก็คือคนพิการใช่ไหมเขาจะส่วนใหญ่สังคมก็จะมองว่าเป็นผู้พิการเมื่อซอฟๆเหมือนกับว่าสนองใจเราเงี้ยเป็นผู้พิการนะอะไรเงี้ยแต่พอเวลาพูดถึงคนคนเหล่านี้คนนั้นคนนี้คนหลากหลายทางเพศเราก็มองว่าทำไมไม่เรียกเราคนเหมือนกันล่ะทำไมเรียกเราผู้นั้นเราก็มองว่าพรบส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเราก็อยากจะให้ใช้คำว่าเป็นคนได้เลยหรือบางทีเราเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าบางคนเรียกเราว่าคนพิการมีคำว่าคนแล้วนะกับคนปกติแล้วเรากลายเป็นคนไม่ปกติแล้วหรอเคยได้ยินใช่ไหมคะดังนั้นเรามองว่าคือนี่แหละวันนี้กลุ่มเหล่านี้ทุกท่านก็จะเป็นเหมือนสื่อออกไปหรือว่านี่เราก็คือคนถ้าเรียกแบบนี้ก็คือทั้งคนพิการและคนไม่พิการแค่นี้เองก็คนเหมือนกัน Okay. In Thailand, the two words ผู้พิการ and คนพิการ. The first one is kind of euphemistic language. It's a euphemistic term. So you want to be polite. You try to be polite. So you want to make sure that you don't hurt the person that you're talking to, but actually if you do that, if you use that word, you are treating them like kids. So you have to be very careful of that one, the first one. But the second term, คนพิการ คน in Thai means human. So this one you refer to people with disabilities. Like I said, it's the person first language. So you refer to them as a person or a human. And also in case when we want to compare between people with and without disabilities, in Thailand we use normal people and disabled people. But her question is, am I not normal? Are people with disabilities normal or not? So do you have any comments on the second question? Why do they tend to be a target of discrimination? And I think after this question, I'm going to open the floor with the audience. It's pretty quiet over here. So I have another question, but let's keep that for later. Okay, I think it's simple. It's just because that we are different. I mean, in the view of people in general, they see people with disabilities or LGBT people as people who are not normal or who are different from them. And
is because we don't understand what diversity is. So different and diverse are different. They are different. They sound similar, but actually these two terms are different. Diversity, it means you accept disability, LGBT, identity, women, children, etc. And all kinds of human diversity as something normal. It's normal to have diversity, but in the past, it's not. It wasn't normal to have diversity. We see people who are different as probably a threat because you don't know what to do about to those people. So that's why it's kind of fear because of you. The fact that you don't know means you actually fear and you don't know what to do with them. For example, in the past, people with disabilities institutionalized. I mean, they incarcerated in shelters, in special homes, and you know why? Because our governments failed to provide. Sorry to be an activist. Our governments failed to provide services to these people, so that's why it is for them. It's easier to just keep these people in institutions so that they don't have to do anything. But that's not a good life, right? We want to be free, we want to be independent, we want to live in communities. But in order to do that, we need, first and foremost, is the accessibility. This is what people with disability has been advocating for a long, long time. Okay, I will open the floor maybe before the last questions, just for you guys to reflect on either the film, on what we have discussed. Maybe I'll take 3 for now. Anyone would like to reflect or ask questions to the panelists? 1, 2, 1 more for now. We will have, okay, 3. First. Thank you. Hi, my name is David. I'm from Hungary. Thank you very much. Wonderful video, very thoughtful panel discussion. Thank you very much for the organizers. So my question is to those who treat yourself as activists. You have a lot to do with very current topics like accessibility with a wheelchair or like legal recognition of some LGBTI issues. These are all issues for the present. My question is more about the future, and I'm very glad that you touched upon education, because I believe this a negative attitude towards anyone who is not the norm, if that makes any sense, is basically just human indecency, and it's basically unfairness. If we go down to the absolute instinctive, deepest human attitude, and that is set in childhood. You can't really change adults' thinking, but a child's brain is like an empty sheet. Whoever writes on it first will get that child thinking. So if some people who would be negative towards any kind of minority, and not just LGBT, not just disabled, but racial, religious, whatever type of difference, then normal people have lost that child. Now, if you have some educational approaches, if you have some educational initiatives, packages, you go to the Ministry of Education, you ask them to insert something in the curriculum, you go for visits to schools, nursery, then you can be the first to write on that empty sheet, and then you won that child for equality, for acceptance, forever. And if a few generations can grow up like that, then in 20 years, the decision makers will be them. And then maybe the decision makers can create a fairer society. Sorry I talked too much, but that was the question. Thank you.
Would you like to respond first or take all questions? Take more questions and then we will answer again. Thank you. Sorry, I don't have a question, but I do want to have a word of congratulations to you all, the organizers, panelists, to being here. I just can't thank you enough for this kind of thought to be finally blossoming in Bangkok. I've been in Bangkok for 17 years working in HIV. I'm an LGBTI activist from San Francisco. And in San Francisco, I was active with the deaf, gay, and lesbian community as well, which was interesting to hear the two transgender deaf women talk about that and about what it was like and being deaf. I'm sorry that there's no deaf people here. I was afraid of that. I don't know where the LGBTI deaf people hang out, where they gather. Years ago, I had two friends. I've lost track with them. I know they're there. So, as there are many other LGBTI handicapped persons as well in Thailand. So, I just congratulate you again. I hope you'll let us know if there's things we can do to help support you. And I really hope that this gives birth to something that will continue beyond this. That the fact that you've all come together to talk is very heartening. And I just want to end, I'm sorry I talked too much too, but I just wanted to say that what I learned in my work in HIV in the early days is that diversity is absolutely essential. Don't miss anybody, don't leave anybody out. And diversity is complicated, and it's difficult, and it's so rewarding beyond imagination as you are showing us today. So thank you all very much. Thank you. Similar to the other two, first of all, congratulations on an amazing panel and a fantastic video. My name is Carl, so I teach at Junction University with some of them here. I have maybe three questions, one of which has been asked already, like what should the role of education be? Maybe also at higher education. I'm thinking about our own program, and first of all, Sawang has actually physically changed our university. So congratulations for being able to change our university to have proper access to our faculty. But I also feel that this year in particular, with Nina Room and others on the program, also we're having broader discussions about LGBTI in the classroom. But that means that you are there creating this. So one question I have is, for higher education, what role should you play? The second one is maybe a bit more difficult. Actually, I find it is really interesting, like the case of Thailand, that karma is so important to the idea of why, the one root of discrimination. And I think there's another really important educational institution in the country, which is the monkhoods. And I wonder if you could comment, or if anybody would like to comment on that side of education in Thailand and what should be done about this issue. The third one is just maybe how does Thailand rate globally? Are there some countries that are doing better in terms of intersectionally dealing with discrimination in the way that you've been framing it? Or is Thailand in the front maybe? This one first. I have a comment that's related. Hello everyone. I'm Irene from the Philippines. I'm bisexual, and well, it's also complicated because when you say you're bisexual, you're probably straight. You just haven't found the right person. Anyway, about education, especially I think it is incumbent upon people who do have access already by default. For example, I present myself as a cis woman, and there is assumption almost immediately that I'm straight. That places me at a place of privilege where I'm given access to spaces that other people may not have an access to. And I think it is incumbent upon straight people and people who have better access, because I think it's a very important point that's being raised.
that we have to create spaces ourselves because we can ask our allies to always work by themselves. I think we have to be responsible as well for each other. When we say we need access to education, I think it is important for allies to take it upon themselves to study beyond what is offered in schools, beyond what is offered in a very heterosexual environment. And I feel that whenever we have an opportunity, because of our knowledge, to speak about issues that LGBT and persons with disability have a more first-hand experience of, we have to also acknowledge that, yes, I know these things, but I know someone who actually lived through these experiences. And I think you should give them the space that you're offering. And I think that is a very important acknowledgement. It's a very important thought that we always have to have in the back of our mind. Because just because we know things, it doesn't mean that our voices should be the first to be heard. Because there are people out there who don't even have the opportunity to speak of the things that they know firsthand, that we have to exert an effort to also know in order to be better allies for them. So that's the point I wanted to raise. Thank you. Okay, I'd like to respond to the question about education. Yes, I agree that this is the future for the inclusion of people with disabilities and LGBT people, and also those who belong to the diversity groups of human diversity. As you know, that education is very important in Thailand, and now we are trying to encourage people with disabilities who can manage to go through primary education, secondary education, to the tertiary education, which is very limited, I can tell. From the statistic recently, last year, the people with disabilities who have access to primary education is 1.2 million, but for secondary education is to 26,000. So that means more than 1 million people with disabilities are missing, so they can't make it through. So that means you can only expect very few people with disabilities to actually can manage to the tertiary education. But anyway, there are people with disabilities now who have good education in both in Thailand and in other countries. One of my friends, she's blind, and she has had 7 degrees, 2 in Thailand, 1 in England, and then the rest in America. And she's now working in the Ministry of Education, trying to make a difference for people with disabilities. But as you know, working with this ministry is very challenging. It's very challenging, so you can hardly change things. But anyway, hopefully things will gradually change. Of course, it changes day by day. As an activist or in the disability community, not many disabled people's organizations see the importance of education. This is quite sad, except for the blind. I mean, the blind association is the most advancing. They are the most advanced in terms of access to education for blind people, because they were the one who started education for blind people first in Thailand back probably 60 or 70 years ago. But for other people with disabilities, people with learning disability, people with intellectual disabilities, people with physical disabilities have very limited access to education, because for me it's a problem of accessibility. And actually
I myself experienced it once when I was 13. I had to drop out from secondary school in my hometown because it wasn't accessible. And it was so hard for me to climb up the stairs every day, day in and day out. So I couldn't, I couldn't tolerate it. So I decided to not to go to school. And then my life changed a lot. And I had to struggle about education for a long time. So I don't want that to happen again. So what we can do now is we want to have universities that are more disability inclusive. And the one that I know is the most accessible one in Thailand is, it's these Thammasat universities. They invest like 10 million baht every year to improve the facilities in their university, to make it more accessible. But other universities are keeping up, and actually many universities in Thailand now have become more accessible, and they accept people with disabilities to study, and this is a good start. So to take it to the next level, I think actually we really have, I mean, the university, all the universities in Thailand should collaborate with disabled people's organization more in order to see what we can do to improve the situation. I think we should start with talking first, talk to each other, and then we can see what we can do in the future. จริงๆแล้วอยากจะบอกว่านอกจากเป็นผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางเพศแล้วก็กลุ่มคนพิการซึ่งเคยทำงานเป็นอาสาสมัครอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วก็จริงนอกจากจะเป็นผู้สนใจแล้วอีกหนึ่งอย่างอีกก้าวหนึ่งสำคัญจริงๆสำหรับเราก็คือเป็นนักการเมืองในพรรคเล็กๆแล้วเรากำลังทำ Open Source เกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางเพศอยู่และมีความตั้งใจว่าจะทำหนังสือการเรียนรู้ในเรื่องคนตั้งแต่เด็กประถมวัยตั้งแต่เด็กเล็กเลยอะค่ะขึ้นมาจนเป็นผู้ใหญ่ซึ่งเราจะสร้างการเรียนรู้เรื่องคนไม่ใช่เรื่องเพศซึ่งในเรื่องคนแนวนี้มันจะรวมไปถึงความให้เกียรติซึ่งกันและกันการอยู่ร่วมกันในสังคมไม่มีหน้าที่พลเมืองมีแต่ความรักคือเราจะไม่เอาคำว่าหน้าที่พลเมืองมาเป็นใหญ่แต่เราจะใช้คำว่าคนมาเป็นใหญ่ดังนั้นคือกลายว่าคนจะเท่ากันต้องเริ่มจากตัวเด็กๆเล็กๆเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปจำกัดความคิดคนชั้นหลังคนด้านหลังเพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมาอยู่แล้วมาคุยอยู่แล้วก็ที่บอกคือเราไม่ต้องสร้างให้เขาตระหนักคือแค่รู้ว่ากูอยู่อะไรเงี้ยมีพวกกูเท่านั้นเองแหละส่วนเรื่องการจัดการเดี๋ยวพวกเราจะจัดการกันเองได้คุณก็อยู่แบบคนๆแบบเรากันนี่แหละ apart from being like activist and person who interested in LGBT, she also have worked in the political sphere, and she planning to create an open sources and planning to make a book about people diversity, and this book will be about diversity in people, like all kind of diversity. And this book will teach people and teach the children how to live together in the society. And this is not about the duty of the citizen, but it's more like human duty. The book will place the emphasis on being human first. And as for the older generation, well, they don't ask for them to accept them, but just know that there are
people with diversity in the society just they just ask for acknowledgement, and that's all. And the rest they will manage by themselves. เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเราต้องการการพัฒนาการศึกษาการพัฒนาชีวิตเนาะล่าสุดที่มีประเด็นก็คือสื่อการเรียนการสอนไทยบอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ไม่ควรมีอารมณ์ทางเพศเป็นข่าวอยู่ในเมืองไทยโบราณมากยังไม่ถึงได้การเปลี่ยนแปลงใดๆเลยในระบบการศึกษาไทยหรือแม้แต่ LGBT ต้องการที่จะเปลี่ยนคนที่เขาหลากหลายประเภทต้องการจะเปลี่ยนการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เปลี่ยนให้บุคคล2บุคคลแทนสามีภรรยาในกฎหมายหลักไม่ได้กฎหมายแรกเป็นพรบนะสิ่งที่ตามมาก็คือเขากลัวว่าเขาจะเพิ่มงานหนักนักกฎหมายพูดนะเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายต้องไปเปลี่ยนแปลงเรื่องนั้นนี่เดี๋ยวจะมีแรงต่อต้านค่านิยมพ่อแม่จะถูกลบเลือนไปเหลือบุคคลแค่บุคคลพ่อแม่บิดาบารดาพวกนี้มันจะหายไปหมดมันเขากลัวการเปลี่ยนแปลงคนพวกนี้เขากลัวการเปลี่ยนแปลงเขามีกรอบบางอย่างที่เขาต้องคิดว่าสิ่งพวกนี้จะต้องยังอยู่เพื่อรักษาบางอย่างของเขาไว้สิ่งที่เขารู้สึกสบายและความสุขคนที่มีอำนาจตัดสินใจต่างๆเขาอนุรักษ์สิ่งพวกนี้ไว้พยายามอย่างสุดไว้แม้แต่ว่ากฎหมายที่แต่งงานที่ไต้หวันเหมือนพรบเหมือนทุกอย่างกับการที่ไต้หวันเรียกร้องการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่สุดท้ายฝ่ายที่ต่อต้านหรือฝ่ายที่มีอำนาจมาสนับสนุนให้บางกลุ่มเนี่ยลุกขึ้นมาต่อต้านและให้แยกกฎหมายไปเป็นอีกชุดหนึ่งมันคือการเลือกปฏิบัติมันทำให้เราเป็นพลเมืองชั้น2เมื่อกฎหมายแบบเดียวกันทำไมต้องแยกเป็น2ฉบับเมื่อใช้สำหรับทุกคนได้เป็นคำถามที่ว่าต้องรอให้คนพวกนี้เขามีประสบการณ์หรือโดนเหมือนเราจริงๆหรือเขาถึงจะเข้าใจเราต้องรอให้มีวันนั้นเหรอแล้ววันนั้นมันจะมีจริงๆหรือเปล่าแล้วก็อยู่คนของฝ่ายแห่งความสุขสบายซึ่งมีโอกาสเป็นจริงได้ด้วยความลัคกี้หรือบางอย่างหรือโชคหรือดวงจังหวะเวลาเราต้องซัฟเฟอร์อีกเท่าไหร่ถึงจะให้เขารู้สึกอย่างนั้นดังนั้นผมเชื่อว่าการจะเปลี่ยนแปลงระบบนี้จะให้มาได้จะให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ก็คือให้คนที่เป็นเจ้าของปัญหาให้คนจากข้างล่างฐานล่างข้างล่างขึ้นมาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจัดการปัญหามีอำนาจเพื่อจัดการปัญหาของตัวเองเราก็ต้องกระจายการหน้าการตัดสินใจพวกนี้ให้หมดสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันมากมายเลยคือความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์คุณอยากจะเรียนทั้งชีวิตการศึกษาตลอดชีวิตคุณก็ต้องทำได้คุณวันหนึ่งคุณจะเป็นผมเป็น LGBT สมมติผมวันหนึ่งผมต้องพิการขึ้นมารัฐก็ต้องรองรับให้ได้ว่าผมจะมีโอกาสและทางเลือกเหมือนและศักดิ์ศรีเหมือนกับคนทุกคนเหมือนกันวันหนึ่ง30-40แล้วผมสมมติผมไม่เกิดมาเป็นชายผู้รักชายหญิงรักเพศตรงข้ามผมว่าเพราะว่าผมต้องการที่จะรักเพศเดียวกันในอายุตอน40ผมต้องการที่จะ transition ตอนอายุ40ผมก็ต้องทำได้จะแต่งงานกับใครก็ต้องทำได้รัฐต้องให้ศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์โดยไม่มีการต่อรองมันคือความต้องการขั้นพื้นฐานไม่ใช่การที่คุณจะมาบอกว่าฐานเสียงเท่าไหร่ล่ะฐานเสียงเท่าไหร่คุณต้องมานั่งล็อบบี้กันคุณต้องมานั่งต่อรองเหมือนต่อรองธุรกิจในศักดิ์ศรีความเป็นขั้นพื้นฐานมันไม่เรียลลิสติกมันไม่สมเหตุสมผลเลยขอบคุณครับJust 10 seconds. Okay, for the start, like for education in Thailand, like in educational media, in the recent news, they said that married women should not have sexual desire. So it's indicates the like old-fashioned way of thinking that's still prominent in Thai society. And another case is that
Okay, and the movement of legal recognition of same-sex partnership or relationship is the highlighted movement now among LGBTI activists. But one thing that comes up, because people celebrate this civil partnership bill when it was just being proposed. But the thing is, civil partnership bill is a separate law from our civil code. The point is that if we are meant to be legally recognized, our relationship, why can't that be protected by the same law that protect heterosexual couples? So that is the discrimination on the advancement of legal benefits itself. You see, it's kind of a mess. They was suggesting that a law should not only recognize our relationship but recognize human dignity. So he was implying that passing civil partnership bills is good, but that does not recognize our dignity because we are only getting benefit from separate act, not the national marriage law. And other thing that so this indicate that people with authority still they are comfortable in this kind of standard. So they don't think about people outside of their standard and their comfort zone. So what does it take to change their mind and their thought? So do they have to have the shared experience like people who are minority? He thinks that is unlikely to happen. So to make a change, people who have the experience firsthand have to bring the change by themselves. And there are people and what they demand, what they want is just basic human needs. And it is the government duty to support them. If people in the same sex want to get married, then they can. There is no condition. There should not be any condition for that. The government have to support them because this is human needs and human dignity. There should not be any bargaining like a business, and it should not be dependent. Yeah, and he gave an example that if one day he become disabled, the government have to be able to support him in every way, and this because this is the dignity of human. This is not some. It doesn't depend on some political vote. It doesn't depend on how many people can vote for the government to make this change. Because the government have to support everybody, whether they are minority or majority. And I think that's all. ขอบคุณมากค่ะไม่ต้องพูดเลยไม่เห็นเลยหมดเลยว่ารัฐต้องซัพพอร์ตจริงๆเพราะว่าไม่งั้นทางเลือกของเราไม่มีเลยนะเวลาที่เด็กรุ่นหลังเกิดมาแล้วมันไม่มีใครหลีกเลี่ยงความพิการได้เราเกิดส่วนตัวแล้วเป็นคนเดินได้มาก่อนไม่ได้พิการมาตั้งแต่เด็กแต่เรามาพิการจากการรักษาการเจ็บป่วยแล้วพอหมอฉีดยาปุ๊บ3 ขวบเราก็กลายเป็นคนพิการอ่อนแรงทุกวันนี้นั้นเราระบบการศึกษาไม่ได้อำนวยความสะดวกสุดท้ายเราไม่ได้เรียนหนังสือเรามาเรียนเอาตอนโตซึ่งถามว่าการยอมรับในสังคมแทบน้อยมากแต่ปัจจุบันนี้เราเพิ่งจะเห็นการยอมรับบ้างเล็กน้อยเหมือนที่น้องบอกเราเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่เวลาจะทำสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดเนี่ยก็จะถามว่ามีคนกี่เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ไม่อยากจะให้บอกว่ามองว่าจำนวนของคนเท่าไหร่แต่ถามว่าเวลาที่เราเห็นเหตุการณ์ไหมว่าเวลา7 วันอันตราย
จะมีคนอุบัติเหตุทางรถมากมายมาจากการอุบัติเหตุต่างๆเนาะเราไม่ได้แค่ว่าเมาแล้วขับหรือไม่แค่แต่การอุบัติเหตุมันไม่ได้รู้ว่ามาจากตรงไหนมาเมื่อไหร่ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่การทำสิ่งนั้นสะดวกเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ทุกคนเมื่อต้องเป็นตรงนี้แล้วถึงไม่ต้องเป็นก็ตามเราเจ็บป่วยเราเดินเหินมากไม่ไหวเรามีโอกาสที่จะเดินทางได้สามารถใช้วีลแชร์เป็นแค่ขาเท่านั้นเองนั้นถ้าในเรื่องสภาพแวดล้อมพรบก็ตามหรือเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องของลืมนึกไปอีกคำหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นคนพิการแล้วเป็นเพศชายเราก็ใช้คำนี้ถูกนะแบบจากชายมาเป็นหญิงนะแล้วต้องวีลแชร์ด้วยแล้วแต่หญิงเป็นแบบเหมือนเป็นชายแบบเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนก็จะมองอีกนะประมาณเขาก็จะมองในเรื่องของภาพที่เห็นตรงนั้น โดยเฉพาะผู้หญิงพิการเวลาที่เราถ้าผู้หญิงพิการเนี่ยจะถูกมองว่าถ้ามีความรักก็จะเหมือนกับว่าไม่เตรียมตัวอะไรประมาณนี้ฉะนั้นสิ่งที่เรามองภาพว่า ถ้าเราปลูกฝังนอกจากวันนี้เราเห็นคนรุ่นใหม่ที่อยู่ตรงนี้เนาะแล้วสะท้อนออกไปเยอะๆว่าความหลากหลายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบต้องถูกลากมาจากอดีตทั้งหมดแต่เราสามารถเลือกได้เหมือนคนทั่วไปได้ หรือรัฐซัพพอร์ตเหมือนที่น้องพูดเมื่อกี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราเห็นด้วยทั้งหมดเลยว่าเราก็คือคนหนึ่งที่บนสังคมนี้ได้เหมือนกันShe said that she agreed with all the things that the other two speakers just said. Actually, she can walk like a non-disabled people before when she was 3 years old. But because of accident and the medical process, so she's going to be disabled people. Since that time, she mentioned that because of the education systems in Thailand is not effective, so she don't have a chance to study when she was young. She said that disabled people and LGBT people are marginalized groups in the societies. And the government, although they try to build facilities for these group of people, but she said that these facilities should not be for them, but should be for all. Means that if you are elder, kids, or you just got injured, you should be able to use these kinds of facilities similar to LGBT or disabled people. And last thing, she said that the government should support us equally, not special only for us, but for all people. Actually, I'd like to add a little bit. For universities, in terms of education, I think we need people with disabilities who have higher education than primary school or secondary school, and this is very, very important because if you have education, then you can talk to government people. Otherwise, they don't listen to you. So that means, for example, if Chulalongkorn University wants to advance this issue, so I think we can start with policy, with disability inclusive policy, and for example, improvement of facility. Disabled people's organizations, because we need some kind of in-depth information or in-depth data to process so that we can analyze what we should do in the future. And not only in the university itself, like I was saying about the crisis of secondary education of people with disabilities, we also have to do something. This is a crisis, it needs urgent attention. Something needs to be done in order to stop the problem.
And also another initiative which can be possible is now in Japan there is one organization who has been giving scholarships to people with disabilities to study in higher education, which is the Nippon Foundation. So it's been giving a lot of scholarships to people with disabilities in the ASEAN countries. This is a good start because many people with disabilities are poor, they don't have money, they don't have financial support to continue their education. So we need some kind of initiatives to support them. Okay, that actually answered the question, the last question I was going to ask, but we can elaborate on that for sure. The last question is, are there any intersectional projects that you or your organization has worked on to empower the two groups at the same time? Anyone would like to answer? ก็แน่ฮะก็คือเดี๋ยวก็คืออย่างที่บอกทางที่จะทำ Open Source เรื่องหนังสือนี่แหละที่เราจะทำร่วมกันแล้วก็กำลังหาทีมงานอยู่ด้วยเพราะว่าจริงๆคืออยากใช้เป็นทุกมิติเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยเราไม่ได้คุยกันแค่คน2คนเราคุยบอกเสียงไปกี่คนอีกประมาณอีก500,000-600,000 คนซึ่งอาจจะเราเรียกว่าทุกคนอาจจะเรียกว่า inhuman แต่เราใช้คำว่า human นะแล้วก็อีกอย่างที่เราบอกเรื่องหนังสือด้วยคือตัวหนังสือนี้จะเบรกทุกความเชื่อจะคือหักทุกความเชื่อมาหมดเลยเพราะเราจะไม่เอาศาสนาเข้ามาครอบงำหนังสือเราจะใช้ความเป็นคนครอบงำศาสนาแทนเพราะที่ผ่านมาคือสังคมที่มันเติบโตจากศาสนามันถูกศาสนาครอบงำเนี่ยไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันก็จะเป็นอะไรนะกงกรรมกงเกวียนไม่พ้นสักทีนี่นะฮะตัวหนังสือที่ทางเราเนี่ยคือเราจะทำจริงๆและตั้งใจจะทำจริงๆให้เกิดขึ้นถามว่าถ้าทำได้แล้วเราจะโดนเจ็บหนักไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าจะโดนเจ็บหนักแน่ๆเพราะว่าเราจะไม่ทำเราจะไม่เอาประเด็นศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จะทำให้วัฒนธรรมเก่าๆของสังคมที่สร้างหนังสือเนี่ยมันหายไป So the answer is that the project that she is working on is the book about the diversity that she has already said, and she currently needs staff right now, and this book will because they want to include all aspects into the book. And this book will break all belief, and this book will not include any religious belief because in society religious belief has already dominated the society and different belief. So the book will break that. And as you know that when the book is published or when the book is done, the book will be heavily criticized because the book is not this book is not conform to the old-fashioned way of thinking or Thai culture.คืออย่างแล้วลืมประถามแล้วก็ลืมในฐานะนักกิจกรรมเนี่ยเราต้องเดินไปเสมอว่าสิ่งที่เราทำเป็นตัวอย่างเราทำเป็นตัวอย่างเราพัฒนาเราเป็นนักพัฒนาเราเป็นตัวอย่างเพื่อให้รัฐหรือคนที่มีการหรือเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่ได้เป็นพยายามเป็นฮีโร่หรืออะไรอันนี้ไม่ใช่ก่อนและเวลาเราทำงานเนี่ยสิ่งที่เราค้นพบอย่างแรกก็คือตัวเองเวลาผมอายที่จะพูดภาษาอังกฤษหรือเวลาที่ผมรู้สึกว่าตัวเองมีกำแพงด้านภาษาอยู่ภาษาอังกฤษผมจะบอกว่าผมโง่ภาษาอังกฤษผมใช้คำว่า I'm stupid with the grammar English แต่
เมื่อวานมีพี่คนหนึ่งมาบอกผมว่าภาษาเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือภาษามันเป็นเครื่องมือไม่ใช่ว่าคุณโง่หรือคุณอะไรต่อให้คุณไปต่างประเทศมันการันตีไหมว่าคุณโง่ว่าคุณใช้ภาษานั้นไม่ได้คุณไปญี่ปุ่นคุณเป็นอะไรบางอย่างทำเป็นตัวอย่างเนาะเหมือนกันเหมือนเช่นภาษามือภาษาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกลไกหรือเป็นเครื่องมือที่เราสามารถทำได้ถ้าเราใส่ใจกับมันเวลาทำงานเราใส่ต้องการว่าต้องการความต้องการพิเศษอะไรไหมในใบลงทะเบียนเราสร้างระบบการทำงานที่เป็นมิตรระบบการทำงานที่ปลอดภัยแล้วว่าเวลาคุณมากับเราทำงานกับเราจะไม่ตัดสินเราจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกอย่างมีน้องเราไปมีน้องคนหนึ่งที่จริงทำงานหลายครั้งแต่ว่าเคสที่อยากจะพูดขึ้นมาเพื่อจำกัดเวลาก็คือขอน้องคนหนึ่งแล้วจริงๆวันนี้เขาอยากมาแต่เขามาไม่ได้เขาซัพพอร์ตตัวเองไม่ได้อะไรหลายอย่างแล้วก็พรุ่งนี้เขาจะต้องไปเข้าวงซัพพอร์ตที่ฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้องก็มีตลักษณ์ที่เป็นทอมและแขนสภาพใช้การได้ไม่ได้ดีนักชุดประสบการณ์คือเขาเกิดมามีเพศสภาพเพศกำเนิดคือหญิงอัตลักษณ์คือทอมแล้วเขาก็โดนรังแกตั้งแต่เด็กโดนล้อเลียนว่าเป็นง่อยโดนความรุนแรงในโรงเรียนโดนความรุนแรงในบ้านไปสมัครงานก็โดนเรื่องปฏิบัติโดนทุกสิ่งทุกอย่างจนเขาไม่ไหวแล้วอ่ะสิ่งที่เขาต้องการคือความปลอดภัยแล้วถ้าเขาไม่ได้มารู้จักเราถ้าเขาไม่ได้มีพื้นที่ปลอดภัยถ้าเขาไม่ได้มีที่ทำอย่างนี้เขาจะทำยังไงสิ่งที่ประสบการณ์ของเราที่ทำงานก็คือเราต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยและคำนึงอย่างต้องมีการแปลภาษาให้ได้ต้องมีสำรวจตลอดเวลาว่าใส่ใจผู้เข้าร่วมว่าคุณต้องการอะไรและนี่แหละสิ่งที่รัฐต้องเอาไปทำโรงเรียนเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานทุกอย่างทรัพยากรต้องถูกใช้จัดการไปในสิ่งพวกนี้ให้ได้ Okay, so for being an activist, the duty of the activist is that they have to set an example, and this example will be used to bring a change to the society. And he said that he's not a hero; he just wants to make a change. And by working as an activist, he also discovered a lot of things, including discovering himself. And like for example, about speaking English, he always said that he's stupid for like and not good with grammar and stuff. But then a friend tell him that language is just a tool. It's not an indication for intelligence. And from that, in his job and in the working space, when working, he tried to create a safe space for people and for his yeah, like he has a friend, and his friend, her arm is not working correctly, and her identity, she defined herself as a tomboy. Yes. So she always been a target of bullying ever since she is a student in school. And but when she in school, family, or in her workplace, and what she needs is a safe space, which she found in working with them. But his question is, if there is no safe space for her, what will happen? So
this is what he thinks that the government should invest or effort in creating. They should create a safe space for minority for people. เพื่อลดความเหลื่อมล้ำจากสร้างกลไกต่างๆเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ Yeah. And apart from the safe space, the government should create mechanism and create a way to erase inequality and give people as much choice as possible. One last comment from Pisawang about are there any intersectional project that you have worked on? Yes, of course. What we are doing here is actually a good start, and especially the video. I can say this is the first video of people, LGBT people and people with disabilities. It's quite hard to say. It's quite confusing. Yeah, but both people who have two identities come together and starting something together. As you can see here, we have people. I invited her here for a reason. She's now living with a same-sex couple. That story is very inspirational for me because they are helping each other doing that business together. You know, people got her house it's quite small, and every day she needs to have some firefighters to help lift her up from bed to her wheelchair, and every day she goes out with her couple, to sell clothes every day, but they have to walk like 2 kilometers from their house to the place, which is quite long actually, but they are helping each other. This is what, for me, is really inspirational, and we want to have stories like these more. So, you know, for people with disabilities, even with one identity, is already difficult. But if you have two, which is disability and LGBT, it's going to be more difficult. It will be more difficult for you to sustain yourself, your life, through the society which does not accept disability and gender diversity. So in the future, I hope that we can do something together to tell this kind of stories to people, to raise awareness on people with disabilities who are LGBT people with disabilities. Does anyone want to make any comment before? I'll take two, alright? We don't have much time left. So 1 and 2, and then we will have the panelists give the closing remarks. Okay, so I need to make this fast, right? First of all, my name is Tan. I'm gay and living with gay since around I acknowledge myself for more than 10 years now. So I'm interested in about open source thing that you said about the book or something like that. I'm not sure whether I look at the same pages of you or not, but the disabilities and also the LGBT community have something overlapping, which for me, what I want to represent to them that we are the same, we are equal, and if you don't know how to treat us, you don't have to act feminist, you don't have to act more feminine, or you don't have to act to reach us like that, you can ask. And I think that is the basic question that should be reached out from the open source, that we are the same. For me, in my perspective, I think that gender is, I will speak in terms of gender because that is what that is what I'm living with it. So for me, gender is like the color. It's a spectrum of color that you can choose. You can, and like
you will not like when you're a child, someone might ask that what's your favorite color? It might be green or black, but after that you can change as well. So it is your right to change. And other people should not treat you other things else because this is what your personal it is. Gender doesn't affect who is your personality is. You shouldn't treat the other way like from what the straight are, you know. Like okay. So I'm working as a flight this is what I experienced myself. I'm working as a flight attendant in one of the airlines. Also, when you're working as a flight attendant, you need to change the team very frequently. Depends on the flight. And also, I sometimes get asked like, are you gay or are you straight? Which I'm happy to say because that is how I say what it's like what they ask. What's your favorite color? I say yes, I'm gay. It's just for me. It's just as normal as that. And I think that when some people try to I might say bullying, but they didn't recognize that they talk with me with a feminine voice or act a bit like what the society thinks we are, then I would just because I think that's harassment. So then I harass him or herself back. That is this how you raise? Is this how your parents raised yourself? Because it's not good. And then I will try to educate them more that you can treat me as a normal person and a gay person, which if you see from outside, you may think that I'm straight and male, and you can interact with me like that. You don't have to change or anything. I'm not sure about disabled because I'm not experienced it myself, but I think that the disabled person might need somebody accessible, but you can also ask, and you can also try to reach in that kind of specific equipment or something like that. Which is come to the solution that for me, I only think of the three solutions because the media try to exaggerate that what kind of we are, what kind of we should be, like so we get the bullying from that. So the media should be changed. There may be some free movie or something like that. I'm not sure whether in this panel have some kind of free movie maker, but if there is or you have a friend of that, you can share with them because I think that would be a very challenging topic. And also, wish that in the politics section we have some of the disabled because right now we see some LGBT in the politics, but in disabled I didn't see much. And if there is someone who is sharing their experience in the more bigger platform, and I think that it would be great. So then this kind of problem will be seen more. People will be recognized more, and then our goal will be accomplished that we are the same. Gender is what we choose, and you shouldn't treat us the other way. Thank you. Ron, we have to. So I actually have a question. So there's been talks about education, but how would you persuade people that education on disabilities are important? Because I think from my personal experience, people don't care about disabled persons unless it's something that affects them or their family members. I actually have issues with many gay people because they say things like, what about the representation media? Like, this world is really heteronormative. And I always reply with like, have you ever thought about disabled people? Like, I don't hear you complaining about representation of disabled people in media. So if people ask you about, how would you persuade people about the importance of education of disabled people, like educating people about disabilities? Individuals with disabilities, how to persuade them. Because like you were talking about like governments and like how the importance of educating people about disabilities, but with people that don't have any family members with disabled people, like how do you persuade the importance of it? Because like in my heart, like I know you'd be better, but because like I just think that it's like with a lot of people, like once they have children with disabled people that are disabled, like they really, really focus on it. And I'm like, you should have thought about it before. Okay, where should I start? To see the importance of education for disabled people,
So like, no, I mean, if you want to like, to persuade people to like, allocate government funds. Through the laws, actually, we have to do it. We have the laws actually, but the budget is quite limited, as you know, and yeah, it's often the case. We have been trying to do a lot of several ways to persuade them or to persuade them and to incentivize them, etc. But still, it's quite difficult to change. There are a lot of reasons for that, but that doesn't mean we stop doing. We still have to do something. But in Thailand, the Ministry of Education is one of the ministries that is most difficult to work with, and they don't want to change. For example, the school accessibility, they said, yes, this is the design. It's like this. We don't want to change. They just don't want to change. And I don't know. We have tried, but then they just don't want to change. We say that people with disabilities are a minority group, but actually in Thailand, the number of people with disabilities is not that. It's actually, we have a lot of people with disabilities. So the current statistic reveals 3.7 million people with disabilities in Thailand, which is 5.5%. That is a lot. So we try to use numbers, like you said, that this is good for the sex of both, which should interest the politicians to do something. But then still difficult to make changes. But I'm not hopeless. Yeah, of course. No, we still hope that something will change. I can't answer you at the moment. But you just said data, I said it already. Data, research, education. Okay. Thank you. It's advocating for your Thank you for reiterating what I've said. Yeah. Yes. Okay. That's what you say. ค่ะก็ถ้าเรื่องของการศึกษาขอเป็นตัวแทนของคนพิการที่ไม่มีการศึกษาเนื่องจากสภาพแวดล้อมไม่อำนวยความสะดวกการเดินทางไม่อำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้ปัจจุบันวันนี้เราไม่ได้มีการทำแบบตามมาตรฐานของโลกเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ตกงานเนื่องจากว่าระบบต่างๆที่รองรับก็คือต้องมีผ่านการศึกษาทำให้คนพิการถ้าเป็นคนพิการข้างหลังก็จะสามารถเดินทางคือถ้าเราไม่อำนวยแต่ก็ไม่เดินทางไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราขอเป็นตัวแทนว่าถ้าเราจะขับเคลื่อนต่อไปก็อยากให้ขับเคลื่อนเพื่อคนข้างหลังของเราสามารถได้มีการศึกษาได้ไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้มีผ่านการศึกษาถึงปัจจุบันนี้อันที่สองเราเป็น LGBTI ใช่ไหมคะที่เป็นผู้หญิงรักหญิงฉะนั้นความหลากหลายของเราเนี่ยคือเรายิ่งเราเป็นพิการด้วยแล้วสังคมก็จะมองว่าไม่เตรียมตัวแต่ยิ่งเราแบบชอบคนเหมือนเพศเดียวกันเราก็ยิ่งมองความเหมือนแตกต่างแต่ในความที่ว่าของตัวดิฉันเป็นคนพิการที่อ่อนแรงขยับได้แค่ปลายนิ้วบางทีความกระบวนการใช้ชีวิตมากกว่าคนอื่นเยอะเลยเพราะว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเราต้องวางแผนชีวิตกันมากขึ้นก็ขอบคุณคนที่อยู่ข้างหน้าเราที่เขาแบบพาเราไปไหนมาไหนได้แล้วก็เป็นเพื่อนเราทุกวันนี้แม้กระทั่งแม่ก็ยังไม่มั่นใจว่าเราอะมาคบกันเนี่ยเขาจะดูแลเราได้ไหมแต่วันนี้ถึงแม้ว่าระยะทางสั้นๆแต่ก็เห็นว่าเรามาถึงที่นี่ได้ก็เพราะเขาที่พาเรามาแล้วเป็นแขนเป็นขาเป็นเพื่อนให้กับเราแค่นั้นค่ะเราอยากจะ
ความแตกต่างหรือแตกแยกทางสังคม In terms of education, it is not only related with education and disabled people. There are a lot of issues which relate to these problems, such as the transportation. And these transportation linked to lack of education. Then lack of education leads to lack of job. So in order to improve the education, we need to improve basic infrastructure such as transportation first. So as an LGBT and disabled people, I want you guys to invite me to speak and share my experience so that you know what I need. Okay, last thing. Okay. So much energy. Yes. เราอาจจะไม่ได้รู้ตัวเลยว่าอยู่ในสังคมที่ใช้ความกลัวกดอะไรเราไว้บ้างเราอยู่ภายใต้ความกลัวบางอย่างที่ขับเคลื่อนเราทำตามสิ่งนู้นสิ่งนี้เพราะเรากลัวจะโดนเลือกปฏิบัติเรากลัวจะไม่มีทางเลือกเรากลัวจะล้มเหลวเรากลัวจะไม่ได้เป็นเลิศเป็นที่หนึ่งมันทำให้เราเลือกต่างๆนานาโดยเรามาทบทวนถ้าไม่มีโอกาสได้ทบทวนก็นั่นหรือทบทวนทีหลังไปงานแต่งงานของคนของเพื่อนที่ต่างจังหวัดเห็นคนร้องเพลงรักให้กัน2 คนความรักเป็นเรื่องของคน2 คนเจ็บปวดแล้วหนึ่งตอนนี้เป็นโพลีอะมอรัสเจ็บปวดมากรู้สึกว่าทางเลือกตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ใช่เฮ้ยคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณกำลังนี่คือความรักที่เขายอมรับสังคมยอมรับ2เจ็บปวดที่2เจ็บปวดย้อนกลับไปอีกเคยเป็นโมโนกามีรักคนเดียวอยู่กับแฟน13 ปีอยู่กันเดียว13 ปีระหว่างที่คบแฟนคนเดียวมา13 ปี 5-6 ปีแรกกลัวมากๆที่จะพ่อแม่แฟนจะรู้และกลัวจะถูกแย่งจากกันเรารู้สึกว่าทำให้เรามันกัดก่อนจิตใจเรามันว่าเราทำพลาดไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้เราเป็นเจ้าของเราต้องห่วงแหนเขาไว้คนเดียวเราต้องแอบทุกอย่างเราต้องสร้างความปลอดภัยของโลกของเรา2 คนจนตัดขาดทางเลือกอื่นๆไปหมดน้ำตามันไหลออกมาทุกอย่างมันลงมาตอนนั้นเราเจออย่างนี้ทำไมเราต้องออกโรงเรียนทำไมเราต้องเรียนได้แค่กศน.ทำไมเราต้องทุกอย่างเราพลั่งพลูออกมาการศึกษามันทำไมเราถึงจะไม่มีความสุขอะไรในชีวิตเลยฉะนั้นอยากจะบอกว่าการที่เป็นตัวของตัวเองการที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเรากำลังเผชิญความไม่เป็นธรรมในสังคมมันคือความกล้าหาญชื่นชมทุกคนที่เป็นนักต่อสู้ชื่นชมในตัวเองที่ค้นพบตัวเองเจอไม่ว่าวันไหนเราลุกขึ้นมาเราเจอความผิดพลาดอะไรไม่ว่าวันไหนเราเจอขึ้นมาเราค้นพบตัวเองเป็นแบบไหนไม่ว่าเราวันหนึ่งเราจะเกิดอะไรกับร่างกายหรือจิตใจเราขึ้นมาทุกคนทำดีที่สุดแล้วครับเก่งมากที่ยังประคองตัวเองรักษาตัวเองได้ไปทุกวันนี้ขอบคุณมากครับ Just briefly, okay. So he said that we all live under fear, and this fear are invisible. Fear that we're gonna be cheated on. Fear that the relationship would end. Fear that cheating is wrong, for example. So we are taught traditionally to live under the concept of heterosexuality and
monogamy. He is gay and proudly polyamorous. What he is doing now as an activist, he is facing these fears. And the closing remark is that by being himself and everyone for being themselves, and because they are facing the injustice in the society, and that takes a lot of very courage. Yeah, and he admire everyone who stand up and fight. He admire every fighter, and no matter what happened today or tomorrow, no matter what happens to them, he wants everyone to know that they did their best, and he is really proud of them, proud of us, proud of everyone. Yes. If anyone would like to talk more about the panelists, you can do it outside. Yes, give an end to the discussion. Thank you, everyone. Thank you.